Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya adik-adik yang di rumah? Baik-baik aja ya. Nah, pada video kali ini kakak akan menceritakan sebuah dongeng yang ada di kelas 2. Gimana ya dongengnya? Simak terus ya. Nah, pada kali ini kakak akan menceritakan sebuah dongeng yang berjudul Burung Kutilang dan Semut Rangrang. Di sebuah hutan yang cukup lebat, ada berbagai macam binatang yang ada hidup di sana. Mulai dari yang berukuran besar sampai yang berukuran kecil. Mulai dari yang bisa berenang, yang bisa merayap, hingga yang bisa terbang pun ada di sana. Nah, di tepi sungai itu hiduplah sekelompok semut rangrang. Mereka tinggal dan bersarang di sebuah pohon dekat sungai itu. Kebetulan pohon itu menjorok ke sungai yang mengalir agak deras karena semalaman hujan deras. Seekor semut sedang merayap di sebuah dahan. Tiba-tiba angin pun berhembus sangat kencang. Wush, wush. Oh, tolong, tolong. Semut yang tidak bersiap-siap dengan kedatangan angin terdorong oleh hembusannya. Semut pun terjatuh ke dalam sungai. Tolong, tolong, tolong. Semut yang tidak bisa berenang berteriak minta tolong. Air sungai mulai masuk ke mulut semut dan semut mulai kehabisan tenaganya. Dia pun berpikir mungkin ia akan mati hari ini karena tidak ada seorang pun yang menolongnya. Kemudian semut pun berdoa memohon pertolongan kepada Allah. Di tengah ketidakberdayaannya, samar-samar ia melihat sebuah daun yang terdulur ke arahnya. Ayolah semut rangrang, pegang daun ini dan naiklah ke atasnya. Aku akan menyelamatkanmu. Terdengar suara dari atasnya. Ternyata yang menolong si semut adalah seekor burung kutilang. Dengan sekuat tenaga, semut memegang daun itu dan naik ke atasnya. Ayo semut rangrang, berpegangan. Aku akan menyeret daun itu ke tepian sungai agar kamu bisa selamat, kata burung kutilang. Akhirnya selamatlah si semut dari derasnya air sungai. Terima kasih burung yang baik hati atas pertolonganmu. Dengan apa aku harus membalas semua kebaikanmu ini, burung kutilang, kata semut. Kamu tidak perlu memikirkan itu, semut. Bukankah kita hidup harus saling membantu dan menolong bila ada yang membutuhkan? Baiklah semut, aku harus pergi sekarang. Lain kali hati-hati ya semut, sampai ketemu lagi, kata burung kutilang. Akhirnya burung kutilang pun terbang ke udara dan melesat di antara pepohonan. Nah, pada lain hari, semut sedang berjalan-jalan menikmati suasana hutan yang sangat sunyi. Dan tiba-tiba ia melihat seorang pemburu yang sedang mengayunkan senapannya untuk membidik sasaran. Apa ya yang akan ditembak oleh pemburu itu ya? Kata semut dalam hati. Dia pun melihat ke atas ke arah senapan pemburu yang sudah siap menarik senapannya. Semut kaget bukan main. Oh tidak, itu burung kutilang yang akan ditembaknya. Aku harus menolong burung kutilang. Akan kugigit leher pemburu itu. Bersama dengan gigitan semut terdengar suara dor, dor, aduh, apa ini yang menggigitku? Jadi gagal buruanku, kata si pemburu. Burung yang kaget segera terbang tanpa tahu siapa yang menyelamatkannya. Semut pun segera berlari, merayap kembali ke atas pohon. Syukurlah burung kutilang selamat dan aku telah membalas kebaikannya meskipun dia tidak tahu. Bukankah menolong itu tidak harus memberitahukan apa yang telah kita lakukan untuknya?
Karena kebaikan yang kita tanam, hasilnya juga kebaikan yang akan kita terima. Karena hidup harus diisi dengan kebaikan. Nah, demikian cerita burung kutilang dan semut rangkang. Nah, kira-kira apa ya pelajaran yang bisa kita ambil dari cerita tadi? Iya, pelajaran yang bisa kita ambil dari cerita tadi adalah bahwasanya kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan harus saling tolong-menolong tanpa harus mengharapkan imbalan, tanpa harus memandang siapa dia. Sampai jumpa ya adik-adik, sampai bertemu lagi di video kakak selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana adik-adik, suka nggak dengan ceritanya? Nah, kalau adik-adik pengen tahu cerita-cerita selanjutnya dari kakak, jangan lupa ya di subscribe dulu channel kakak dan juga di like. Terima kasih.